sana mwanchumuri wita sene kyandizi TV ne birogenda na nitokumerana asomo robere gusabali obwanchirya kandi netokumerana no mwanchirya bwiri tukolerero uyora bega gutumanya amange gwetera obwanchirya bwaye na kiachagite gwekera bona iga mwanchumuri ngo kwalira bena asomo robere iga ebinde tabotosanga asomwamo asense mwachiche mitandao asense ya Facebook na bakwenda gutubwatia gwetera Ndizi TV News Digital na sense ya YouTube gwetera Ndizi TV News asense moya website na bakwenda gwetera www.ndizitv.net tireterane Frida Kerubo yangireri bageri abana kwa yene monchire buri tukolerero atumanyega iganga itore na boigombo nchiri kiburi yagokora karibu sana ya mono Frida aiga asitura akuru kwegesa igesa iga ubu nchuriri ubu no korosie ki donut ekyo abantu bagutumia senye konyora banywere chai kerekene nabo gutumanyanga obonchiriri oboiga ndi gwacha gitebetara tutegerie tari yabo kora manyo mwanche muri na kyokorukwa amarieta na nkorukwa Peter Mokaya mono abande bamanyete buno mwalimu umwalimu beche donut na kole meremo ne lishirika likorukwa na Eka Fund aso muda w'emyaka 6 eliete lilio bwalimu no lyarwerete bone kero na cha igegesa abantu abange go bamanyete buno mwalimu wa na Eka Fund lakini rende ngaswa so bonchorelio yawa atomanye ngonga ngaigwa chake to bonchorelio bega bokorosi donut obonchorelio bo ekero nkuna gokora emirimo na wa na Eka Fund engakieli ya corona tukanyora company ya letire gento ekorukwa redundancy asengencho ya uchumi elienya areko pungusa abakori emeremo etigare na abantu bari kunyara gwakana engakieyo ekanyora aba manager ekero narora aba manager bachireka una botambe bagotana ukiona mwensaka akinyolewa cha kutia maji nkarengera ringa kero kende irachenyore ninje ngaingo tamagochi ngachaka obonchoreria bweduka alia angena inkaya italia sakuru kubochura nkabanko bokora egachiga ikankanyora umusani ono uri korosia chidonut chikorukare nkamoteini ntagete gochimanya akangegeria bono yinkona gutara nkona gokora egasi ya wa na Eka Fund ngaecha igankaranga saya na bwenerete ndanyare kubeke biashara ebi so ekero nachagete nabo nachagete mbwate ne duka ngachakira obosi obamo nkaborosi marogo baiga nkanyora bwerire nkaranga ebintu y'abantu mbabiyanchete ekero kuriyereria timaiti gosenkwa bwato bumanyina kyobwena takorosia chidonut kero gwachagete ngo kwegere tikorosia oyo no musani one uri kurukwa Evans igachita kangoro kiritu keri elimo agantebia engencho kumixi ebintu tukarosinere akagenda lakini rende ekero narore ebintu ibiara ndatebe within 2 hours nkanyora ngakero kende ebintu yokorora nebiyabire so nkaimuki getambokero nkarosimambia emebuke ebere nere kaera chitaraba no saa 5 so mubuko lyo mutanga ni nere mwarosete kom nere twarosete ne elidia kabere kero kwarosete mebuko yakabe abona ayikura nkarosi kinde nchebweka bono kurwabo ekero nanyora nga ekona komenta nkabango tumia rende
akiri eri twarwete esukuru ing'onye omobuko oyo omore gochoganiwu na ebinto bire ebire ekoba iga etatebe iga mpaka bono nkaba nkona kolania ebinto binde ng'ora okorwa ororo. Atimete kero metendo chigege asitoli mashine nero rogutumika atimete kero gwachagete ngikwari gutumika ne chingo kawaida ne jiko ne gas na kitweresa ngo kakiwashite kwenye rasi mashine iga mashine ye ekero nachagete ne karaya yarenge nkake nkaba nkona kunyitumia lakini ekero nachaga iga ekaraya eri ekarorekana gokea naratumigete amakara ase eng'encho konyora ntararosia ase mashini erabebe nkanyora ng'a edemand yabeire iguru abanto bakoganyerera eraini nkamenta ekaraya ene nake origereria igonye begete gochimoinaria ase eng'encho nero yaigete nkanyora ere ng'ora abanto bagotenena mono nkaimokia ekerengererio kiogochikoria ekaraya ende chibe ibere nkaimoka gochi Nairobi egere ndigerania ebinto mbire natagete korigia lakini gonkona gotara nkaumera emashini ekero nanyumera ngachirigereri nkanyora ng'eyare ngone nkake nkaba measurements so rende tukagamba tukaigwana nkairana nkaganya banyendete ekero kurigereria gaiga sense ne iga chidona tichigokoni eyemeyemokoni gose ng'akiogochioni nkoni tore yemeyemo nkoni tore epacket nero egosibwa 100 epacket nero egosibwa 50 naende gwetanigo ntobwate chioda una bono iga esukuru kanyimbo neganyete tubabekere tubatumire igo tutagetetie abantu bonsi goika nonye ne chisukuru esukuru kerache bona ase eng'encho ya emashini eye ntore tayari nabo togosabwa esukuru yabo nimete sai gwatwarire chi customer chinyinge kero kende nakiaye ng'omokobwateranera sigasiga egasi eye teri rahisi ase eng'encho goiko oboke mapema kobwachi customer naende orare late ekero kwabaisanekire nimbwate omomura oyo maiga tokobwaterana nonye na omong'i none nkobwaterana tore narorora oyomo ogocha gochi marogoba ekogera bono goturigereretie ase togochikorosi nonye na echishift igo oywo marogoba ekero agocha nero okobwata egasi agwatebire ng'a nkorosi ori gochimara kora tatebinge kemambi nsangapi okoboka na ngagete ng'okorosi kemambiri okarende ndoche ng'a nkorosi okare na maragoba kora tatebinge kemambi nsangapi okorosi na maragoba nsangapi mambia egasi eye goika bwetume nachete nka redundancy eri njachete ekabwati naende ang'emeti enyene yaerire tindi na one acre fund bono ekero yachigoika buna riri nabangete nkanyora nimbwata ase ngosoa ige kwara igore tobonchereria kogendete na one acre fund nagenderere tobonchoreria ndi na one acre fund lakini bono ekero nanyora ng'a redundancy yachire tukanyora marube lakini tukaewa omotienyi oyomo naende nkoira nibarenge bake kulingana na performance ekene nkering'a naye turiube ng'irana emeremo lakini ekero narigerereti na nkaraikaransa egasi eye bono full time riri nare kogokora eye ngokora eye nkanyora ng'obonchoreria obombuya bore nkabateria mbiyamo nase eng'encho y'amatuko are nakorire naini mwansukiri nabo nare korora buya ntimoke erio ngasoa ase obonchoreria gwatete ng'a abanto abange ebakomanyete bunaye n'omwarimu owa one acre fund ekero gwachagete korosi chidonati chiga kero kende eresponse korwa ase abanto bagwetanene naki yarenge eresponse eye njabete abanto abange mbakumeti egekogera riri otware kosoka ore smart ogweta ogokwana n'abaremi kwaba device ekero nchagete egasi eye
ali 1 acre funding tu asomete mona mang'ana sales and marketing ikabetereri goikandi yenjira yuko market nkoimoki narenge noe nendo natara gaiga naeta noe ni chipara chirange ninginyorete mambia yemo ekerongo etange ni skuru ya Skyline yari ekero naone iria abantu gite naetaniri gochimoino inde ni pikipiki bono narure ndo nkanyoro mungino yo mukare kondangeri ogonte nae nakarigiri tatiga bone natebi kunga no muntu uri nendo nkuganya so naende omungino yo mo asabari nabwate nabarai nagatwarire cabinet yane egonkonye emirimo omwana oyo mona kanyore takamutei narorire omwarimu ino kare nendo akonia chidona akamutei ya tulikorora buya omwarimu ngakia omwarimu bori naratareti asingincho yo gukora marketing goikorokia abantu ebintu okona so a response yabande baroche ngakero kende nkiatigere gasi engiya ochikogenda mang'ana ayo kuna gutara ne chindo omete omorugi ogo nakonarete ngagwa osabusia kayanga kabo buyego gake pasi wasoka gotiga ari kwaenda gukora obwarimu bwa gase 1 acre fund ikara kwa motete bono ngatikanda aratemo bonchirero bwiga gwechidona tere kuba sensemo yaya na kiatebete ere naitabete sana asengenchu engakieri nare kogenda nere nare gotiga mono tware konyora ngekero utagete kugure egento ebesere bwango ne eri goikatuganye ka omutienyo kwanyora kwaraka besirande bono naende chigo chanchiri kolasti matuko mange lakini rende ngotokonya chiarenge nabo waka nari nando chonyora atiriko baraisi ekero omusacha no mukungu bakubwatera naso bonchereria aya sensemo yago ngakiora kwaneri goro yo murugi ogo na mwaberi mukubwatera naso bonchereria obiga wekera bono gasimo ikire obeiro musado monene asengencho nategeti positive chi process chionsi chigo koruna chimanyete ihebe ngatinjo neba na matuka 3 neba ne wiki egasi negendererete igo nara gusiro konene ntetera gwetera utrasaso mutima kama kigo to koirana mwancho muri anaganite komanyanga ekero korosi chidona tichiga ningi kelio gotumeka nera chikuchaki maybe obonchire bwego sinera temesko gari korosi go gwetera utrasaso mutima kama kigo to koirana mwancho muri gereria ntobe to gusanga amango Ndizi TV obwansu bwomogusi ekerole asumu chibwogembo nechisemo chietanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale eyere registered contractor nigekonia chi floodlights chonsi distribution box chi cable chonsi chia wiring cable dropping cables nechindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire bya fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, natural gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano ibere. Ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale. Asobo korelie, burange na sore. Ndizi TV obwansu bwomogusi.
Weke kima mwancho muri abeta seni kyandizi TV na ndingo kwaligana asense moya kabere chinga kitagete gusanga emiyo mu rubiri gwesabali yo bonchelia asitagete gusanga no monchelia Peter oyo bakora bonchelia bw'iki Donald kura sense meyiga yegesa nagenda takwerera igoro yo bonchelia bwaye kondo mwancho muri ilia sanga na intwe goikabwa gochakabona iga goika omoide konyantara sosu mutima komokeigo na bagingo mubolia nga mbinto kibiri agotumeka asoborosio bwiga bw'iki Donald kondo mwancho muri amwarigani abekagotoerera asobwagari pitabona tatebi ngombi ntokibiri gotumika sokorosi chidonatichi bia mono Frida ebintu tugotumika nebintu byancheire naende ntuli gotaka kubeka ebintu ebinga asengencho ya afya ya mwanya abantu nebintu ebyekero na okorosi egento keri nayo gotumika igo tugotumika obosi bw'engano batumike sukari ya kawaida tuwabeke chumbi tuwabeke peki eistiensinini ebintu ebi byabaire tayari akirikende ebintu ebyayeganga yoko binyora koru ebintu igo tukubigura koru ase omochio ito obosongo mone twanchete kubigura koru wholesale nalikero kende ebintu buna byamentire turanyora siringi ya 50 koru abo ande chiga setolenga nayo gochigwe pakeri ebintu ebigatimete chimaterials choko pakchiro chinga yokonyara koru chimaterials chi mono nigo tuguchigura yanyarekana twamanya guchitumika bona igani mete kwabere ko gutwara chi customer chinyinge mbarororo konyora bako beke order kwabairera chinga kinchiro rokonyora ubwate order nyinge lakini utabwati product iseni utabwati chidonut chiseni na kiyo gukora kwa bagukurite chi customer chiao ndatebe nga nturaremerwa aba customer baitu banyare komisi ekere order nene igemineti nga igotogokore egasi chinsa chintambe mono buna Jumamosi ya odanko berene tubwatu mu muroyo mu gochuira buna bone ibinera tubekereta ndiragutaka dabo bone komininga goikatoberi ko botuko bogima tumanya kubaisaniki igo nturaremerwa akonyarore bona kekero erusere konyarore ngabana mbare skabange akonyarore nga demand guchire yaba igoro nabona iga abantu mu kubwatana barabumba berekera kende ngukirore ingakina inde kwa kan comment umuntu onde egende mu kubwatana engaki yerusa demand yere igoro mono na intu nabone rusera ngenero tuganyererete mono iri tunyare kone lakini abantu bali babere mbaisaine asengenche kerere rusa marogo bambali koli mono igo bagocha mambiri babukire bone yatomo eso kidogo nimetenga abantu nabange bakorosi chidonut bune chichiago gusembara na bakorosi amandazi na kile customer ne bwate test yae na kia senseme yabo ko dine competition a competition ye mono egente tagete chi customer chiao gochira buna chitagete enambende o maintain quality tuli gochikote nga bono babuchire nkumigake igo gotigara ne quality eli anene mono no ene kare bintu bya mentire ngochitole gwake hesabu yogo kei twanyore ko benkon wateba nga tiganda yake nseme lakini chi customer chibebuya yagera chia maintain ndoche size yakara nkorigereria umwalimu ndoche ngere ngaine nande kara na korigereria kara kwa chaka korosi bintu bigatindo cyose go tumeka machine ende yansiko butara timetina kyoko nyara korengane bakabyarengana igabyo nsikene gekerekene nenge yo kerekeke na maene no koboko tugutumika lakini ekero kwana rire gasi na buko butura nonye kumya meti okoboko kuria ngofiri kole na ende kero kende ya teriri ya chirenke na bonkorora ngeye nanye buturenge okoboko ngofiri kole igo bono kwabere buko butura
gira nokoboko bakakwanarire okoboko kwanarire itukondiri kero gwachagite kwara butolite gose kwararigite na kamashini ora butolere size yu ya oli ongegereti ga ngegereti nokoboko gokobutora bono kero kende gochimotwa ekero echiro yabeire nene mono kero kende nalituraga ni no ne chimashini buna bono ugukanda ngutagete mashini lakini ntura manage bono nigo toko na gutumia okoboko ekero kurigereria timeti kora tutabingo nga cyamba buri ibintu byare timeti packet bune irenga chibese irenga koru kero kon kiolse na kero montage ko yeme irengo ekerere yeme igeko ni chiringi 10 ekerere packet yebone nene emia yemo na ndengo sibatole 50 mbio na sana ekero kurigereria chi customer chabo bonega mbara bibara abange kurwa sekuru n'abantu abayiga bakira lituko ase bono iga aba customer baita abange n'abakira lituko aba bale surrounding nkona koigura tole tusabu abantu baisiko lakini mono nturabaikera twaratemire gweta sukuru ibere isatu lakini twanyoranga mbabwato yoko basafu lakini nko batigera tole sambo tuabatigere namba kero kende kero baratugani nabo bagocha sito abuna boncheria bonde bwensi ntumetinga emechando nero monta gwetera kenda challenge skichiri ogwetera so boncheria boiga bwao chi challenge ne chinyinge oboncholeri buna bonde bwensi mbobwate chi challenge mono ekero gochaka sigasi nabo goikarimo kero kende egasi ne bwato moroso nabo kwebegenteke bokwebegenteke mu gwasaririe combination ye bono nabe kobetereria buna korumaega nkobetereria arengerinde na iterobo sino ene mebukene lakini na ne omoyo naende na agenda lakini goikera bono iga challenge tindatebe nganchiri nyinga asengencho twanarire omoroso noro mono ndaruke challenge asengencho yoko west jinsa chyokorara uhakikisha nga aba customer banyorire unabaganeti ntorole machine iri kwari gutumika timeti gusene chingo gutumika gusene stimo gutumika machine ye ige gutumika chingo naende tindarengereria mangana ye stima bono asengencho kero kende stima na bura abo konyorete iyo onye nkwaro setio bosioroche goikebe gasi ena no bosio bu goikobo itere ose ochaka korigie nchera yo korigie omorero chinso gocha kobeka chi customer chiachire ntobwate chinsa gete tumaete nga bono goikera atiga tuteneneraiga chingo togutumeka akero korigeria obuya bwe machine igane kero gwagatumikirira ikomboro byobo machine ye obuya bwaye goboro obonge egente getangani ngotokonyerere chingo togutumeka ne chinke egento gya kabere chinsa machine eyo ekero tweyuire ebinto limo eisako kero kende twanyoru egasi eye ekogenda ne chinsa onyoru 30 minutes gose 1 hour ego kwanyoririe egasi bono isako betwanyoru aba customer baikirawo ekero tweyuire limo echamu eyo tokonyerusio gotokonyere chinsa ya tokonya nonye na mabuta ekogera buno kubeka ebinge buno gusave amabuta kirikende amatuka bosio nimeteno bwata maroro asoboncherio boiga bwago ngayoga nitigwikirana asengencho yemeroberi ya nyasaye oyu naende ndatebe ngakero kende nero ngete merime ya sengencho taligento nakinete kimanyete gochimotwaiga amaroro tobwate kero kende no gotwara pekari enene tusabu chisukuru chiaito tusabu abantu baito arenegesa kiranyarekane tubasabu nonye ngusie ngima nabo tukwiranira nyasaye mbiyamo aho monsereria naro risiko gari okorigereti oroche bintu byakongera asale mbose mikiorama
ebintu ekero biakong'ire igokwe omoyo naende gwatwara omokia keria geke obwate ogokora nabo ogokerosia goetera ase ogwancha kwa Nyasaye nabo okonyora giakinire naende kegokonya tango eribageri garia bene gokwanera abancho bari bakuriete isko gari obarigani gocha senseme gaga bekari akaiga kago bagotara nawe igokwenyorera chidona chikigima mbiya mono abancho abarigereria begetaseni gaitu kia Ndisi TV andonsi asemore chisukuru chiaitu abantu baito bonsi ntobariganeti gocha iga egesa ase tokorosi chidonut egere tubasabu ntore tayari kubasaba nkoru tore free delivery ekero koire ebintu bichieto ngo tubwate chinchira chyo kubatomera ebintu bakabigoikera mondo tagoraga ntaka mate rumuyirire gochimba simu ya tugora kamo tumuirire buna bona kero kurigereri oyu nere tugocha twatoma mono igo sabiria abantu bande gocisika ari oiranire chikirete bana mbia bana sana sogosangana inte mbia bana sana mwanche muri abeta seni kia Ndizi TV kwa biri kubasangana inte ko toga chage tumurobiriga wikabona gatwikira omwairio no gosemerera kwa namna kwa biri ko gwesemia mange gwetro monchire bwiri tukoria rero Peter korwa senseme yiga yegesa obere kago tusemia mange gwetera obonchire bwa kono mwanche muri eria wikira mno tugikira omwairio bumurobiri bwiri tukoria rero tumera na ndeli tukolinde astra bitugusangana monchire lyonde anyara na bakanda gutugwatia sensemo chiche mitandao sensemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital abega sensemo ya YouTube gwetera Ndizi TV News sensemo ya website na gwetera www.ndizitv.net iretelena Frida Kerubo twara obuligereria borobia pia mono Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire eduka okogenda kujia ebintu byose biri gukorera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokobeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip board